Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton tu sude ruas do tamu namar minggu di Tikion. Horas jala selamat beribadah madihita. Suang songoni nama dohoti par mingguanon marhite live streaming YouTube channel HKBP Jalan Lurah. Horas jala selamat beribadah. Tapuji matuhatta marede mahita sian buku ende nomor 112 ayat 1 ayat 3.
hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Parangehon hamuma tamani Tuhani, mar guru tu sandok lomo ni rohana, mar parbuehon parbue marhite saluhut ulaun na denenggan, oloi hamuma Jahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona, marhite-hite olop-olop. Haleluya. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, nasokal jalan abonar, dialohodo na gijang maroha, jala dipati bohodo na serep maroha. Alani hupangido hami tuho, sairamoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami. Alai togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok, jala burju rohanami di adopan halak saluhut. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede sian bukuende nomor 134 ayat 3. Tatangi homa patik ni debata di minggu tasadarion imana di enet sian pesalmen 26 ayat 3. Aisai solpado di mataku dengan basam, jalamar parange au di bagasan hasitongami. Ido sahatna atong raping dogogo mahita sia tuan debata lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale tuan debata sai pargugo imahami mangulahon na humbar tu patikmi. Amen. Mari de mahita Moses sian buku ende nomor 172 ayat 2 dot ayat 3.
tima dosata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para soryohan nina sumurung. Napungu dohami di jolom martang yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asir ni roham na gudangi do. Saya asi maroham mida sandok bangso nami. Saya sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohan nami. Asa mubar roha dohot pangalohon nami. Alan ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonot dohata ni Tuhan Jahoba. Nunga pola hupasisi aka pangalau sim songon obbun. Jala songon obbun manorop aka dosam. Sai mulak mahotu au. Ai au dosi paluaho. Hasangapon madi debata na dikijang. Amin. Marede sian buku ende nomor 385 ayat 2. Hata ni debata di minggu tasadarion, ima dienet sian Yohanes bidu onom, mamuka sian ayat 50 sada, sahatu ayat 50 walu, tajahama marsikat soring. Audo roti na mangulu, natuat sian banua gijangi, manang ise na mangaton rotion, ido mangolu saleleng-leleng na, ia roti silaono ki bain hanguluan di portibion, ima dagiku. Jadi di dok Yesus matunasida, tutusi tutu do hatak kontu hamu, tungna saudapot hamu hanguluani, moloso di pangak kamu daging ni anak jolmai, jalaso di inum hamu mudarna.
ai si panganon natutudo dagiku, jala si inumon natutudo mudarhu. Songon parsuru ni ama si pangulu i diau, gabe mangulu au marhite-hite amai, songon ima mangulu marhite-hite au na mangatot na au. Ima sahatna, martua do akan atumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Marede hita sian buku ende nomor 205 ayat 2-1. Natua tubanu atoru dung ditanom, nama ulak mangulu di ari patuluho, nama naik dia nama mangulu dot nama huria atau paniala Kristen itu di porbadia, dohot dia jalan sada huria nabadia, dohot dia tai nama huria atau paniala Kristen sogot daging ni halak nomad, dohot dia sandos diang luan, dohot dia tai nama do, ulak mangulu sogot daging ni halak nomate, dohot diang luan masora sudah, di minggu tasadarion. Tabige matikting di minggu tasadarion. Horas Madita. Horas. Ala suasana kemerdekaan dupe, nanti. Merdeka. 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 Payu tiu ma merdeka. Naik si janon nami di minggu payu tiu ma tikting. Naik si janon nami minggu di minggu ta 12 hondung Trinitatis. Nomor topik manadikon yang liroha jala mangihuton dalan hapat tason 2.1 Sermon Paralado. Sermon Paralado pada hari Selasa tanggal 20 Agustus 2024 masuk pukul 17.00 WIB. Sermon Wek. Sermon Wek genap hari Rabu 20 Agustus 2024 masuk pukul 19.00 WIB
Di WEK 2 nama Jabui di keluarga N Panjaitan Inang Borusiahaan, alamat Gang Rangsom nomor 93 RT 03 RW 01. Di WEK 4 di keluarga Amang B Nabitupulu Inang Boru Samosir, alamat Kampung Pamoyanan Gang Karya Bakti 6 nomor 179 RT 4 RW 11. Di Weonom di keluarga Amang J Tugatorop Inang Boru Situmeang, alamat di Jalan Gedung 5 nomor 30 Stasiun Padalarang. Di WEK 8 di keluarga D Manurung Inang Boru Manihuruk, alamat Komplek Nusa Persada. Yang di WEK Ganjil pada hari Kamis 22 Agustus 2024 masuk pukul 19.00 WIB. Di WEK 1 di keluarga Amang Kolonel Purnawirawan P Pangaribuan Inang Dr. Gigi S Boru Stopul, alamat Town Place, Komplek Town Place mungkin ya. Di WEK Tolu P Amang di keluarga P Simajuntak Inang Boru Tampu Bolon, Gang Suka Wahyu 2 nomor 107 RT 04 RW 15. Di WEK 5 di Bagasni Amang keluarga H Simajuntak Inang Boru Raja Guguk, alamat Jalan Sangkuriang Barat 2 Kapling nomor 5 RT 04 RW 20. Di WEK 7 di Bagasni Amang LH Sinaga Inang Boru Hutapea, Komplek Cimareme Indah D3 nomor 30 RT 04 RW 03. Di WEK 9 di Bagasni Amang Tua MT Sinaga Inang Boru Stanggang, alamat Komplek Bumi Pakusarakan 1 Blok B2 nomor 2 RT 03 RW 19 Tani Mulia. Kemudian 4.1 iuran desa diakoni sosial Huria. Pada hari ini Minggu tanggal 18 Agustus 2024 dalam setiap kebaktian gereja kita akan mengumpulkan iuran diakonia. Dana yang terkumpul melalui program tersebut akan digunakan untuk keperluan diakonia sosial gereja kita. Penyerahannya dikumpulkan di depan pintu gereja setelah ibadah. Amplop sudah disediakan di depan gereja. Mohon nama dan WEK-nya supaya diisi. Persembahan kedua dikumpulkan di tempat duduk. Nama mau saya 5.1 Baptisan Kudus Manang Padidion Nabadia. Pada hari ini Minggu 18 Agustus 2024 gereja kita akan melaksanakan baptisan kudus Manang Padidion Nabadia dalam ibadah siang. Jumlah 5 orang. Bawa 2 halak, perempuan 3 halak. 5.2 Sidi khusus. Pada hari Minggu tanggal 25 Agustus 2024 gereja kita akan melaksanakan sidi khusus kepada saudara Yanri Pakendek yang datang dari gereja Pentakosta Balikpapan. 5.3 Jemaat yang pindah. Terhitung hari ini Minggu 18 Agustus 2024 bahwa saudara keluarga Dr. James Simajuntak Inang Linda Sari Dewi Boru Sidabutar beserta 1 orang anaknya yang beralamat di Jalan Sangkuriang Barat 2 nomor 13H Cimahi WEK 5 tidak lagi menjadi anggota jemaat HIP Jalan Lurah Cimahi karena sudah pindah menjadi anggota jemaat Gereja GKI Jainal Jakse Sukabumi. Mengikut 5.4 kegiatan Marguru Malua
Sehubungan akan berakhirnya kegiatan perguru Malua tahun ajaran 2023-2024, maka akan dilaksanakan kegiatan sebagai berikut. 1. Tanggal 17 Agustus 2024, ujian tulisan. Waktu pukul 15.30 WIB sampai dengan selesai. 2. 18 Agustus 2024, ujian lisan bersama orang tua, dimulai pukul 13.30 WIB sampai dengan selesai. 3. Tanggal 31 Agustus 2024, retreat Marguru Malua. 4. 1 September 2024, naik sidi dalam ibadah siang seperti biasa, masuk pukul 10.30 WIB. 5.5 Pesta Parheheo Remaja. Pada hari Minggu 25 Agustus 2024 akan dilaksanakan Pesta Parheheo Remaja dengan kegiatan sebagai berikut. A. Tortor remaja. B. Lelang. C. Acara hiburan. Ibadah hanya satu kali saja, masuk pukul 8.30 WIB. Ibadah sekolah minggu tetap seperti biasanya, masuk pukul 7.30 WIB. 5.6 Pembentukan panitia Pesta Gotilon. Gereja kita akan mengadakan Pesta Gotilon tahun 2024. Untuk melaksanakan Pesta Gotilon tersebut, gereja kita akan membentuk panitia dengan mengundang 3 orang jemaat setiap week. Pertemuan akan dilaksanakan pada hari Senin 19 Agustus 2024, waktu pukul 19.00 WIB, tempat di gedung sekolah minggu. 5.7 Donor darah. Gereja kita melalui seksi kesehatan bersama dengan Palang Merah Indonesia Rumah Sakit Cibabat Cimahi akan melaksanakan donor darah yang akan dilaksanakan pada hari Minggu tanggal 18 Agustus 2024. Tempatnya di gedung sekolah minggu, waktu pukul 10 sampai pukul 12. Saat ini masih berlangsung. Selesai, setetes darahmu berguna untuk menolong sesama. Pertanyaan PLD Manang Persekutuan Lansia Distrik. Gereja kita akan mengikuti pertanyaan lansia distrik yang akan dilaksanakan pada hari tanggal Jumat 30 Agustus 2024, waktu pukul 9.00 WIB. Acara pertanyaan lansia sedistrik, ceramah oleh Kabiro Ama dan lansia HGB. Lomba vokal grup, tempat di HGBP Karawang. Nah, Perpudi, pemakaian Alkitab terjemahan baru versi kedua. Sehubungan sudah ada Alkitab terjemahan baru versi kedua yang terjemahannya ada perbedaan dengan Alkitab yang biasa dipakai terjemahan baru versi 1, tetapi tidak mengurangi makna dan isinya. Karena itu bisa dipakai dalam setiap ibadah kita. Sonema tikting namasa do nanaeng si pama sauta tuatama nama ngaramuti ita. Horas madita saluna. Horas. Tabigema vokal grup Sian Lansia.
Marende sian buku ende nomor 248 mamuka sian ayat sada huhut pasaton pelean sada A dot sada B. Damini di batana sumur pinggiran saluhut nar di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di bata dihita di bagasan minggutta sadarion imana tersurat di Poda Bidusia ayat sada sahatu ayat onom tangi hamuma hujaha hatani di batang nunga dipajongjong habis tarani jabuna jalanunga didak-dak tiangna batu sipitu-pitui
nunga dipotongi pinahanna pamuean jala dipapang anggurna, nunga huhut dipadiri mejana, nunga disuruh-suruh-suruanna buru-buru, makokopon jolma di atas butul-butul ni hutai, manangise na tubuk Roma ibana tuson, tuganup na hurangan roha hatana songonon. Roma hamu pangakamu ma sian rotiku, jala inupamu sian anggur na hupapangi, tariko kamu ma akka naniang roha, asa mangulu hamu jala ihut-ihut hamu ma dalan hapatason. Iduanggo saat niturpuki horas madita saluhutna damang dainang na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus danga pala binoto noaing na dison na warminggon adong dope na lahir di huta manang mga rato tuson, mudah-mudahan adong ingot dorahita mulo ringgak kita lao mga rato alay mulo na jawut do sa persikolan atong lari badangi pabor hati-hati kena jawut sa kuta lari dinggal. So maldo molo neng borhak mga ratok kaya nakon jala yakin nau manang na surihita manang na dibas yak kita hiado tabigi jala tajalo hatao amang inang yanuk sahat to di pangarat to mi ingok maho patun hanguluan tois hamakuan iko patudo ho amang, iko patudo ho inang di tonga-tonga ni luat pangarato ani. Ay dakku tahami, hutani siliban, iro istilah dope na julu halak siliban. Maulo patudo ho di hutai, mangulu mahong. Alaniaha ay sa jugul-jugul li jolma, sa baddal-baddal li jolma, molo burjudo iba mga dopi taludo ha jugulon nai, taludo ha baddalon nai, alanido idokon, hatan alabok paibun rimas. Alanido ikopatudo ho di pangarato ami, asa hasiya ho, alay molo tois doho, mago maho. Buasa molo macago yetto giba di hutani jolma betor yambil lura molo macago di betong di sada luat nasonitat da dope itori selesai kok doda molo tois ngoludiba molo tois iba pasti do itor susah di sada inganan toison termasuk maragijang ngirohao termasuk marawon keangkuhan termasuk hal-hal na negatif maju tak pakai istilah toison kita gabungkan di sebuah penggabungan hal na negatif mai alai patuninakin tak kelompok mai itu sada perbuatan nalinggan hal akan na positif. Nah ternyata HP amanginang di bagasa perngulu non mana yang mendominasi kehidupan kita itu yang akan muncul setiap harinya. Molo patunido hal na positivido HP mendominasi perngulun di jolma ope murado berengon berarti si sinyon selalu berbicara dari hal-hal yang positif menyikapi segala sesuatu dari hal-hal yang positif. Alai molo duksanga do di kelompok ko ni mana nguluna gumodang ibana tutois nakin manang hal na negatifi sudah pola pikir nyon manang ide-ide nyon boy ma akan na negatif. Na duai selalu do adong di ngulu ni jolma di jiwa ni jolma di ngulu tahun dia do namet dominasi hita. Atong molo tarurut nakin hatanina tua-tuai molo patuk ko amang
mangulu maho di parserahami. Jadi yakin au akka jolmana patut dohamuna na berjolo rotu song. Binabu hita mangulu di tanu si Libanon. Nangpe marasing-asing akka ulota. Ala terkenal lo memang halak batakon halak parsaurate. Hapat tunok do parsaurani. Idotto. Nah, ada hubungan ni tu jami tau. Di topik ni minggu tadi dokon, manadikon neang ni roha, mangihuton habatasan. Halak na neang rohana, ima naso mangulu di bagasan hapatunon. Ala jolma na patun, ima jolma na beradab di bagasan nguluna. Mempunyai nilai etika yang tinggi, mempunyai nilai-nilai budaya yang tinggi. Ido halak na patuninakin, dungi hamuak kadongan, dang neang-neang rohani jolma halak namian di bagasan hapatunoni. Alai, dia akan selalu bersikap rendah hati, dia akan selalu bersikap martobok ni roha. Alai, imanakin halak namian na di bagasan langgus ni rohai, omma sipata maul para lohonotton. Na maula para lohonotton pungsiano mol na jol ba contona basa ulah katana no na tau sitong. Contoh. Berarti halak na mangulu di na tau sitong ima halak na mangulu di bagasan hatoison ni roha doi, menganggap orang lain selalu salah dalam pola pikirnya dan cara berbicaranya dan cara bergaulnya. Iluatto. Jadi dang boy mo nang sadiri hape ngulu. Ilo neng dohodon na. Halak na marbisuk ikom mampu ibana mamereng situasi dan kondisi di bagasan parngulon na. Molo hata ni halakan iboto matdokon ikom mampu do halak na marbisuki mamereng peluang di bagasan nguluna. Mencari peluang. Nah, hamuak kadongan molo di tonga-tonga ni turpuk tau di dokon bereng mahalak na pestari, bereng mahalak na bisuki nungga dipadiri i bagasna, nungga dipadiri i jabuna. Dia sudah berpikir jauh. Halak namian di bagasan hapatunon nakinan nunga ikom marpikir dao di bagasan ngoluna. Bahasa ala taboto do dakkola sadari ang ngulut taon. Taboto do dakkola marsogok ngulut taon. Alay mardalat do ngulut taon. Sahat tu titik akhir na pinasahat ni debata di bagasan ngulut ta. Alani ikom marbilang-bilang do sahat tu jolo ngulu ni jolma halak na marhabis taran. Warnama daina podasian Raja Salomo mamodai memberikan amanah mangalehon akabohal di ngolu ni halak na Porsea, di halak Israel, di halak bangsa ni debata no aing podaon di ngolu ni halak na Porsea di Yesus Kristus asa adong bohalla songo dia mabohal ni ngolu. Molo na torasta o pukta na tuwa-tuwata mabohali hita marhite meme di hadaulaton ni budaya tai. No aing debata marhite hatana naing mamodai hita asabua udang gabe halak na oto, udang gabe halak na bodo. Karas do memang idokon tuna horang roha ina unang halak na hurang roha alai kom meroha na patas ngoluna
Alai mempunyai kebijakan, mempunyai kebijaksanaan. Om Mauldo mengajari na hurang roha sian nauto. Itu kan? Molo oto olo ajaran bodo pemalo. Setumpul-tumpul parang bila diasa pasti tajam. Alai molo dung bebal, pada kejar bina bebal. Imana hurang rohai, imana kina berasahon, pabuah hola pikiran na sitong. Imana merasahon, pabuah pernguluan na do pas. Dak pas pernguluan ni, jol madi ibana do lain sebagainya. Alani do huingot do bay jamita namin na barjol idoko di sohon. Jangan pernah menjadikan dirimu tolak ukur untuk orang lain. Nah, atong buhado hita na mangulu di bagasan hapatason ni rohao. Roma nuaing hatani di bata di dok sono. Manang isin na tubok Roma ibana tuson. Tude bata. Bahasa tu debata halat na tubok alaido sada ciri ni halat na Porsea. Selalu merendahkan dirinya di hadapan orang lain. Selalu merendahkan dirinya apalagi di hadapan Allah. Bukan membuat diri kita menjadi lebih tinggi dari Tuhan, atau menjadikan diri kita lebih tinggi dari orang lain. Siapapun kita amanginang isepe hita, amanginang suatu kaya hita may posisihot dirita tumibo siya jol mana asing. Ape jabatanmu di ngolumon, suatu ngolo ho makilala ngolumo o tibo siya ngolo ni jol mana asing. Dang di parsita Jehovah ngulu ni halat na Porsea songoni. Alay di parsita do ikon haira na tumoru hita siya nakajol mana asing, apalagi ma siya debata. Ino lang hatobokon di roha. Tarikok kamu ma akka neang ni roha. Orang yang sudah percaya menerima kebenaran firman Tuhan dalam hidupnya dan boy neang ngulunyon. Tinggal hon neang nirohai. Molo hati Indonesia na kebodohan. Dan mangoluhi tadi neang niroha. Dan mangoluhi tadi gijang niroha. Dan mangoluhi ta di tois niroha na kidaw. Alay daw siya ni parnguluota, tinggal homay, ihutok kamu madalan hapatason. Jalan pengertian, patas maroha, songon, darapati. Mari saling berpengertian dalam hidup. Marhapataso ko mangolu ang godung di tonga-tonga ni hapataso ni ho mangolu amangina. Semua akan indah hidup ini. Karena kita akan menerima segala apa yang ada bagi kita hari ini. Dan kita akan menerima siapa kita hari ini yang apa adanya. Idongolu ni napatas. Dang besai gumogo pikiran na siyan todina. Dang be gumogo pikiran na siya todina. Ido halak na batas maroha. Alay gumogo majala say di patujolo ma hatani de bata di bagasang nguluna. Dungi mangihu makapikiran na uli akapikiran na linggan di tonga-tonga ni parnguluon na. Imahapat tasota di bagasan Tuhani. Atong siya dia dapat titay kepintaran tuhore hamuma habistaran. Ilmu bisa kamu dapat di dunia ini.
alay hapatason ni rohai. Siya debatado jalo omu marhite parsaurammu dohot debata. Marhite hubungan inten dohot debata. Bagaimana kita selalu berhubungan dengan Allah, berhubungan dengan Tuhan, maka kita akan diberikan nih hapatason ni rohai nakin. Ay di hatana ido adongi, ay di buku nabadia ido adongi, ay ido hatana jala halak na say mangulu di bagasan hatani debata marpatas ni roha maibana. Halak na say ringgas majaha hatani debata. Halak na say ringgas tumangihok katani debata ay di sido hapatasoni. Anggo parbino to do ingot tamu ma di Portibio dapat tadoy. Habisuho molo dapat mi Portibio. Dang dapat mu habisuho di Portibio. Ay gumudang do Portibio pangototoy. Ito Ilo, binero ko si Paulus unang sarop bako dohot Portibio. Alay gumudang mahomar saur dohot hatani di bata. Ido pa malum ngolum. Ido pa malum roham. Laos ido pa sabam roham dohot mga lehon hapatason ni roha diho di bagasang ngulu. Di hamuna pe natoras naneng mabuat terdiri yanak komuna. Unang patujolo hamu pikiramu tu yanak komunaon. Patujolo hamu haporsyong muna tu yanak komunaon. Napi nalumehon ni debatado itu hamu. Itu diberikan Allah cuma-cuma kepada saudara-saudara. Alanido istilah di HKBP ati mulai titikon nunga di basa-basa hod debata sadadadak bawa sadadadak boru di basa-basahon dianugerahkan oleh Allah. Maka peliharalah anugerah Allah itu. Jagalah anugerah Allah itu dalam keluargamu. Boy do muruk tu yanakon aleunak tarimas. Harus marah. Aleunak tarimas. Poda doi. Jale ko poda do. Nuaing molo tajalo poda un siat debata di tonga-tonga ni minggu taon. Lausom mapoda tu hamuna toras. Asa di bagasa kapatasok kamuna laho mapadimud-dimun ianakon na pinalumehon ni debata. Asa di bagasa kapatasok kamu mangajari na sida. Naolo do hamu babuah di bahana tu parsaoran ni halak Kristen, Protestan, naolo do hami. Marhapatas mahamu. Laho padimud-dimun manangyakon yanakon na pinalumehon ni debata tu hamu. Alano ditiki malua sukunon na do hamuna. Dilehot debata yanakon tu hamuna dang asa adong dongat dong hamuna manang lao si surom muna. Alay dilehot tanggung jawab na balga. Dang di ibana dope sonari panadaw tu Kristus di hamuna dope. Alani panadaw muna nati kosta ringot tu Kristus. Iman waing neng memehono muna tu yanak komunaon. Adorang ditikina non hatid dakonon na mahaporsyaon na. Gabi na dewasa di tonga-tonga linguluna halak na porsya. Atau merbisuk mahamuna mamudai anak komunaon, mengajari anak komunaon. Perkembangan zaman semakin menantang orang tua. Nuaing buado pe hita marhabisuhon. Lau mengajari kaya anak kota di zaman modernisasi, di zaman digitalisasi. Adong madokon nuaing nunga generasi Z, adong generasi semakin berkembang zaman, semakin berkembang tantangan. Tapi ketahuilah dan percayalah anugerah Tuhan juga tetap setia menyertai orang-orang yang mau percaya kepada Tuhan, meminta pertolongan kepada Tuhan dalam keluarganya. Udang mabiar dalam tantangan. Lampai sudah pasuk-pasuk ni debatari kemajuan di zaman ini. Alay anugerah Tuhan ipe di ho lamadong do lamadong asaboy ihutonom munay jala unang tergilas sita disi. Kita harus menguasai zaman, jangan zaman yang menguasai kita. Kita harus menguasai keadaan, bukan keadaan yang menguasai kita.
Kita harus menguasai pikiran, bukan pikiran yang menguasai kita. Alani semangat mahamuna natoras. Nama buan yang nakon na sadariyo terdiri. Ingot tamuma podani Tuhani Tuhamuna di bagasa tikyon marhapatasam mahamuna marhatawon unang tois di nama ngajari yanakon. Nangita besaluhut na amanginang. Perdalam mahita di bagasan hapatason ni rohai. Tawalok kumakaniang ni roha, langgus ni roha, rating ni roha, pangit cahiyon, pargabuson, adobe, tiki majalo pasu-pasu parsaribiyok kita. Ilok kutahi, daw masyak kamunay. Alay soluk maasin ni roha di debata nang dihita sa luhuna mardalak kita di tonga-tonga ni hasiyang anon soluk maasin ni roha ni debata laos asin ni roha ni debata ay matotong taingot-ingot di bagasang nguluta asalam toruhita di aloban ni debata asalam toruk nguluta di aloban ni debata asalam uduk kita marhatauon tu debata ima patas ni roha di pasu-pasu di pargugoy di patau Tuhan debata mahita mangulahon lomo ni rohana di bagasan ngoluta. Amin. Padau hami sian gijang ni roha, tuis ni roha, langgus ni roha, elat, late, songoni pangit cahiyon alay Tuhan. Alay marhiti hatam. Sahapon asini roham di hami asabuy hami marhapatunon jala marhatauon mardalan di tonga-tonga ni ngulun hami di hasyanganon pasu-pasu amanami inanami ruas ni huriam pasu-pasu poparan nasida pasu-pasu keluarga nasida dadanak na mepmet pay bermagodang na marsikola leho bisuk dohot habis taran na mga luli karejo patongon ak kapar karejoan na alay Tuhan na mga luli sirok kap nito di patongon sirok kap nito dina na marhabiaran maradopoko akanong karejo pasabam rohana jalabuk kahaporsyon na asa diingot asini roham na toras Tuhan margugumabahin laho mga lopit tangan na manangyakos di poparan na marmeme nauli na denggan tusudiak kapokparan na nang songoni ali Tuhan mamudai kapokparan na marhahi pasok bainak kanatoras songoniak kanong lansya kinahanna ditongan ni huriam Tuhan ngataruk guguna sida ngareok kolihulina alayasi ni rohamdo na madungani na sida nang pesap uban nang si majujung na sida holong mu Tuhan manotong di nguluniak kana tua-tua nami i pasu-pasu mana sida asa di bagasan hahipason manangyak ko nakasudut no poso manangyak ko kuriam songoninang manangyak ko nakanaposo alay Tuhan di bagasan minggu sadarion pasahaton nami matuho akadadanak nanaing buano ni natoras na le Tuhan marhite padidion na badiyay uhir ho parjolo di ngolo ni akanatoras sa di bagasan hapatunon na sida laho mamudai mangajari anak ko na sida na pinalumehom mo dito nga ningolo na sida Tuhan jala pataw na sida manada asini roham marhite padidion na badiyay asa di bagasa kaporsiaon takas huboto hami ya marhite padidion ni dapotan na siniroha hami jala nungarak mate hami doho Jesus na mate hehe hami rapak doho Jesus na kehe sian hamate ani parnapuna hami hanguluan na sorasuday alay Tuhan poso-poso ope paso-paso manasida ditumbuh kembang na homangaramoti daging doho todina songoni alay Tuhan di bagasan minggu sadarion martangya kami di tonga-tonga ni huriam alay Tuhan diak ka program ni huriam ima alay Tuhan di ruas ni huriam napida keluarga dokter james simajutak inang boru sidabutar napida huria tu GKI
na di Sukabumi. Paso-paso na sida Tuhan, gabi ruas na burju di tonga-tonga ni Huriam naib baru di Sukabumi ale Tuhan. Paso-paso mo ng program ni Parguru Maluan na nang magkatida ko kaporsiyaw di arisada Septemberon. Anon naing mamereng hatawon na sida rapak dohot na toras atong marbisuk bayin na sida. So ni ale Tuhan ng tuwari minggu pesta parheheon ni yanakon nami remaja na along di Huriamon. Marsanga mahumarhite ulaw ni bukka rohan nami akan na toras asa takas huolo bihami jala huy hutok kami ulaw ni anak kon nami i. So ni ale Tuhan di sakapi Huriam do di bulan 10 naheng marlas ni roha makajongjok ko denggan ni basam marhite pasu-pasum na hujalo hami sigano pahari nang patupaho pesta gotilom mahami Tuhan diari marsugot buhulon nami marhite karuas ni Huriam na adong diwik jala pabakiton nami panitia pesta gotilon hodo ikom marsanga marhite ulon nami Tuhan terpaso-paso mahuriam ala ni suru tutonga-tonga ni ulaw ni akana ringgas jala na takas manadaho jala olo ali Tuhan takas manadaho di bagasang uluna asa marhite Tuhan takas nang ulahonon nami ulaw di tonga ni Huriam. Paso-paso akaruas ng tinodo ni Situawik sa dibagasa kahipason na sida jala dibagasan uduk ni Roha maddohoti rapoti tuari masugut ali Tuhan nami jala dibata nami dibagasan ari sa daryon dalan nami makamulatehon paso-pasum di negara nami ali Tuhan 70 tahun di patupa Huriam do marhite seksi diakoni kesehatan donor darah ali Tuhan pos dorohanami akaruas ni Huriam nang menyumbangkan mudar na sida saotik kali Tuhan jala nanang menyumbangkan dopian non saotik siyam mudar namion ali Tuhan paso-paso may Tuhan gabi makorhon las ni roha may diak kajolma na membutuhkan haduan ali Tuhan manang sari-hari pe law si maparbuin nilas ni roha nami di sude basa-basam di negara namion dohot di Huriamon ali Tuhan. So ngani ali Tuhan nang dibaga sa tikyon martangyak kami di tonga-tonga ni Huriamon manangyak kon sudiak karuas ni Huriam lumobi na dibagasan parsahiton ali Tuhan nang nyonya si matupang borugultom na tongon di rumah sakit. So ngani ali Tuhan inang amang si boru si matupang na di rumah sakit Opus Tepen boru si barani na di rumah sakit apen. Paso-paso na sida Tuhan. Porsea dohami. Jala di bagasa padidang yon nami Tuhan. Hodo na mamaso-maso akka dokter para medis. Na mangubati akka na marsahit. Na mangubati ruas ni Huriami. Na pamalupon ho sasadaho. Atong leon hamamalumi. Marhite-hite nani paso-pasum tangan niya ka dokter. Ala-ala medis na pinakena dohot obat na pinangan na sida. So ni mauliati godang dia sini roha mali Tuhan alanung ngamulak siya rumah sakit akaruas ni Huriam nyonya si bolo-boro si matupang keti boru tapu bolon kesia boru tapu bolon beti boru si regar jala tongon di bagasan na kepemulihan mana sida jala dia kadang puli Tuhan mauliati godang dia sini roham sobaw nami maho manotong di ngulu nami ho pardenggan basa ho Tuhan na burju, ho Tuhan nasa itotong manarihon parnguluon nami mauliate di sude denggan ni basam. Ale Tuhan nami jala di bata nami nang sude program di tonga-tonga ni Huriamon. Hupasahat tami tuho urupi hami mangulahon asa di bagasan rohan nauduk dohot haporsyon nami huulahok kami ulaw ni lumobi ma Tuhan dina pinarukilhon ni Huriam dobe sa hatutikyon proses pembangunan ni gedong ale Tuhan lumobi ma di pinjaman lunak di Huriamon mauliati Tuhan dia karuas nong burju marsilehon-lehon gabiadok pinjamon ni Huriam panitia laho mangalunasi akka utang nami alay Tuhan iko gararon nami doi
Wilik-ilik kami maho Tuhan di bagasan asini rohami, sa ibu karohanami sa luhutna, asa hulehok kami, janji nami, imataringot tu pinjaman lunak, dohot, lobi siari Tuhan mamerek kami di proses na Tuhan, asa olohami, lobi mangaliat Tuhan, asa tumibusay no ni Tuhan, unang gabi say pergumulan, di tonga-tonga ni ngulu ni huriam, pos dorohan nami, porsea dohami, adong do diho di portibion, godang do diho di portibion, alani patudu makapidong siga kali Tuhan, nama naruyak kapasu-pasumi, tu tonga-tonga ni huriam, nang marhitiak karuas ni huriam. Uloy hami Tuhan nami, di bagasan Yesus Kristus. Amin. Jalo mahata ni debata, sian nasa hapor siamu, pasahak ma piliammu tu Jehovah, maret de mahita. Damang dainang masuk mahita tu ulau padidion na badia marede mahita.
Ali aman amin na di banwa gijang narodo hami tujolom mabuan akadak danakon say asimaroham jalo manasida gabi anak komu pasu-pasu jalapar guguy manasida mangiahi hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan na mabuad dadanak si didionon. Tangi hok kamu mahata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tulia portibion, ninna madok akka sisianay. Poday hamu masaluhu bangso, didi hamu manasida tubagasan goar ni debata ama, dohot anak, dohot todi parbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut nahoto-nahoni itu hamu. Jala ingo ma, saidong anakku do habu ganu pari. Rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manangise na porsea dohot ni didi dapotan hangoluan. Alai, naso porsea hona uhum sogot. Tangi hok kamu madohot hata ni debatan na tersurat di Evangelium ni si Markus. Adong maakka na mabuat dadanak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akka sisian naima na mabuani. Jadi dung dida Tuhan Yesus si suguma rohana didok ma loasamu makadadanaki rotu au unang oray hamuna sida. Ai dia kasih songonido harajaun ni debata. Natutu dona hudokot tuhamu. Manangisepe anggo sosongod dagdanak ibana majalo harajaun ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi dihaul maak danaki. Dia pehom matangan na tunasida mama sumasu nasida. Atong hatid dakok kamu majolo hapor siyautay rak atong alusihamuma nahusukunon di pangidohamu nuaing didion akkadadanakon tubagasan ni nahina porsiamuna beha naolo dohamu mamulai anak komunaon asa diboto jala dihutun nasida hatani debata. Naolo dohamu marsuru nasida tu gereja. Dohot tu perguruan ni huria protestan. Asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasaha manasida tu debata. Marhite-hite padidion na badiai. Roma 7 sa keluarga hudul maham. Ale Eleanor Sefanya Sihobing hudidi mahotu bagasan goar ni debata ama dohotu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus
Doh tubagasan goar nito di porbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho, dihabobongok mo tubagasan harajaon ni debata, rodi sa liling nililing na. Amin. Ale Laurel Claire Hutahayan, hudidi maho tubagasan goar ni debata ama, doh tubagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh tubagasan goar nito di porbadia. Amen. Diramoti Tuhan debata maho, dihabobongok mo tubagasan harajaon ni debata, rodi sa liling nililing na. Amen. Ale Lexa Ozora Pasaribu, hudidi maho tubagasan goar ni debata ama, doh tubagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh tubagasan goar nito di porbadia. Amen. Diramoti Tuhan debata maho, dihabobongok mo tubagasan harajaon ni debata, rodi sa liling nililing na. Amen. Amin. Ale Joy Amadeo Siagian, hudidi maho tubagasan goar ni debata ama, doh tubagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh tubagasan goar nito di porbadia. Amen. Diramoti Tuhan debata maho, dihabobongok mo tubagasan harajaon ni debata, rodi sa liling nililing na. Amen. Ale Vincent Gevariel Leone Pardede, hudidi maho tubagasan goar ni debata ama, doh tubagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doh tubagasan goar nito di porbadia. Amen. Diramoti Tuhan debata maho, dihabobongok mo tubagasan harajaon ni debata, rodi sa liling nililing na. Amin. Martangiang mahita, alay Tuhan di bata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nung nga hubasahat tami akadat danakot tuho, jala di jakokodo na sida gabi anak komu, marhiti-hiti padidion na badiyay, asa masuk tuhurian ni hala Kristen na sida di tanoon, jala gabi panean di hanguluan na saliling nililing na, asi maroham dohod diakan at oras ni dagdanakon, sa ipargugoy jala ajari manasida manugunogu dagdanakot tuho, asarap na sida taruli diaka arta ni harajawmu. Amen. Marede mahita laos jongjong mahita saluhutna.
Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajawmo, say saup malomo ni Roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sa daryon hanguluan siapari, sesa madosa nami songo panisa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unang hami togihot tu bangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodakko Tuhan debatama buhina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakko Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasorhom madamena tutodim. Amin. Oras marihita sa luhuna. Jolo say maramar si jalangan asa marputo hitan no nate. Tinggal majo na terdiri sa tokin. Jolo say mamar si jalangan doho ruas.